Чурапчы улууһун Сылан нэһилиэгин историческай наука доктора, профессор Георгий Башарин аатын сүгэр оскуолата икки этээстээх саҥа дьиэҕэ көстө. Үөрэх кыһатын саҥа дьиэтэ аһыллар үөрүүлээх түгэнигэр Саха Республикатын Ил Дархана Егор Борисов, правительство эппиэттээх үлэһиттэрэ кыттыыны ыллылар. Салгыы биһиги корреспондеммыт Лена Дьячковская кэпсиир. Бу халлааҥҥа өрө харбаһа турар сандаархай бэйэлээх таас оскуола баһарын аатын сүгэр. Ону көрөн туран сүтэ-сүтэ күөрэйэр, быста-быста салҕанар диэн норуоппут дьылҕатын туһунан олоҥхоҕо бэргэнник да этиллибит диэн ордук өйдүүр эбиккин. Итинник түһүүлээх-тахсыылаах кэмнэргэ сахатын дьонугар суон дурда, халыҥ хахха буолбут омукпут чаҕылхай уола, наука доктора, профессор Георгий Прокопьевич Башарин үтүө аата-суола бүгүн бу тыа сирин бөһүөлэгэр Сылаҥҥа саҥа таас оскуоланы аҕалла. Үтүөнү, үйэлээҕи, сырдыгы бар дьоҥҥо оҥорон хаалларыы дьайыыта итинник дьикти күүстээх эбит. Баһарын оскуолата аһыллар үөрүүлээх түгэнигэр өрөспүүбүлүкэ Ил Дархана Егор Борисов ыалдьыттаата. Биһиги дойдуга талаһан, ыччаттаргытын күүскэ үөрэтэргит, такайаргыт, олох ирдэбиллэригэр сөп түбэһиннэрэргит. Бүгүн Саха сиригэр үөрэнэр ыччат кэлэр өттүн санаалара аан дойду таһымыгар баар соруктары туһа быһаарарга кыайар өйдөөх санааларынан итиннэн тахсыахтаахтар. Сылан дьоно түмсэри сатыыр, кэрэҕэ тардыһар күүстэрэ улаханы сөхтөрөр. Кинилэр өссө үс сыллааҕыта туораттан кэлэр көмөнү күүппэккэ үп-харчы тардан, бэйэлэрэ акылаатын уурбуттара. Маныаха нэһилиэк бастыҥ ыччата Саха Транс нефтегаз генеральнай директора Иван Макаров тэрийэр дьоҕура ылыннарыылаах тыла-өһө тыа дьонун сүрэҕин ортотунан киирбитэ. Патриот буоллуннар, общественный деятель буоллуннар мин аам курдук. Оччоҕуна биһиги сыламмыт, Чурапчыбыт, Саха сирбит, Россия чэчири сайдыа. Хайдыы барыта оскуолаттан барар диэхинэ, онон бу биһиги нэһилиэкпитигэр Һылан нэһилиэгэр саҥа таас оскуола киирбитигэр бу олус үөрүүлээх, олус үчүгэй дьыала буолла диэммин наһаа астынабын. Саҥа үөрэх кыһата аһыллыыта үлэһит дьону үрдэттэ. Егор Пономарев курдук көҥүл тустуу чаҕылхай сулуһун, аан дойду биир саамай күүстээх бөҕөһүн таһаарбыт Егор Иванович Яковлевка Саха Өрөспүүбүлүкэтин үтүөлээх тренерэ диэн үрдүк аат иҥэриллиитин бу күн бар дьон ортотугар туттарыы тыа сирин оскуолата омук бигэ биһигэ буоларын көрдөрөр чаҕылхай сибэлиэ буолла. Лена Дьячковская, Ньургун Филиппов, Саха телевидениетэ, Чурапчы.